Wie schön. Kümmer dich, huvita kaamera, ei juhi, sind huvitab see, mis on õues, on ja? Huvitab see, mis õues on, ja? Ja. Tere päevast siis. Täna on laupäev, täpselt nädal tagasi. Mõned tunde peale ka kellaaja järgi. Toimus selle aasta esimesed ja üsna suure tõenäosusega ka viimased blogi auhindade jagamised. Ja kuna eeldada võis, et ma sealt mitte midagi ei võida, kes ikka saab mallukale vastu on ja siis ilma kinkideta ma ikkagi ei jäänud, et midagi sealt sain. Ja see oli sellises kotikeses Epicenter kinnisvara, üks blogi auhindade sponsoreid. Ja siin on kenasti logod asjad näha. Vaat sellises kotikeses olid siis auhinnad. Ja muidugi Krenna uuris meiega neid seal tuttavalt juures Mustamäe osakonnas. Aga videopostituse me tegime siis tegelikult kohe, kui me tulime blogi auhindade jagamisel restoranist Vabadus õue. Et meil oli aega kuskil 15-20 minutit seda teha, sest auto parkimisaeg sai läbi, sest me olime tasulises parklas. Nii et sellepärast see video oligi niimoodi kiiresti... Noh, videos saigi need asjad nagu kiiresti läbi võetud. Aga et mis seal siis sees oli ja mida huvitavat või kasulikku mina saad sain kindlasti ka mõni teine, siis sellest nüüd järgnev video räägibki. Nii palju peaksin siiski veel täpsustama, et kas siis enne või peale video vaatamist kindlasti lugege läbi ka blogi tekst, sest seal on parandatud mõningad vead, mis videote sisse tulid, et kuigi need ei saa vigadeks nimetada, mõningad täpsustused sai tehtud videos üle vaadatud toodete kohta, et osad asjadega ma panin puusse, nagu näiteks seal oleva šokolaadiga, mis mulle algul jättis mulje, et on Taani šokolaad, tegelikult on hoopiski Fatseri oma, mis on tehtud Soomes. Need sellised väiksed vigade parandused on siis tekstis, et enne või peale video vaatamist siis lugege läbi ka tekst. Aga ega siis midagi, et jääge lainele ja uurige siis koos minuga videot vaadates, et mida jaad siis seal kotis oli. Nii et olge lainel, ärge ära kaduge. Nii. Astra, nüüd läks lukku. Hüva muu, jah. Ja mis? Ootame need asjad üle, mis meil siin pakutakse, tead. Niimoodi. Nii. Mis meil siin siis on? Laks. Ahaa. Ma arvan, et see on meil amba pasta äkkiga. Ma kohe vaatan. Kuradi. See on puha vene keeles. Ma ei oska üldse vene keeles. Ma olen vene keeles sama võib, kui ma ei tea, kes mis asjas. Ah, ongi. Parim suu olduses. 10 aastat, nagu ma siis aru saan. Selline asjandus on pakki sees. Ja hambari on siin juures veel. Nii et igati kasulik asi. Kasub ära. Nii mulle kui... Antud hetkel mulle tegelikult. Sest ega keelegi teisel seda ei antud. Möllers. See on omega 3 ja vitamiin D3. Vitamiinid on need. Vaad puhil ja maitselised kalakesed. Aga samas see võib 3 ka olla. Ma ei teagi, mis see on täpselt. Suurepärane kalaõli maitse. Kala, need on puhil ja maitselised kalakesed, mis sisandavad laste arengule vajalike omega 3 rasvahappeid ja vitamiine. Milline tore tunnustus, et blogi auhindade jagamise meeskond peab mind alajaaliseks. Tänan. Nii, mis siis meil on? Oi, ota. Oi, kommid, no mina olen väga suur majasmak, nagu te juba teate.
tegelikult on Maias Mooka see, kes antud hetkel filmib seda videot siin. Vaat, see on siis... Kurat, ma ei näe lugeda, siin on kuradi tänava valgustus raisk. No, eks ma panen täpsemalt blogisse kirja, et mis siin sees veel oli, et praegu teeme lihtsalt videopostituse ja näete nagu videona, aga eks ma hiljem jagan siis ka kirjalik. Lossa taevas. See on esimene ökoloogiline mustika ingverilikör. Nii et mul on tunne, et me saame ära jotiga selle täna kinni panna, täistamaks seda, et ma ei võitud mitte midagi, aga see oli juba täiesti kindel tegelikult sellepärast, et nagu ma ka blogis nädal tagasi postituses mainisin, et kindel on see, et eluliste blogi kategooria paneb kinni Mallukas, see oli täiesti kindel, see oli juba siis teada, kui ta blogimisega alustas. Siis Laura blogi ma pakkus, et võidab video kategooria, aga vaat selle peale ma kohe ei tulki, et ta paneb kinni lisaks veel kaks kohta, ehk siis aasta uus tulnuk, ehk siis alustas eelmisel aastal blogimist ja siis viimane kategooria, mis ta nüüd kinni pani, oli mis see viimane oli, Pille? Mis see viimane kategooria oli, mis ta veel kinni pani? Igates kolm auhindada sai, nii et Mallukas ja Laura blogi või siis Grete Klein, kuidas keegi tahab võrdselt said kolm auhinda tänavuselt blogi auhindade jagamisel. Aga siin on jah siis likör, mis on jah, ökolikör on ja selle täna kindlasti paneme kinni. Võibolla tahab Krenna ka, Krennat meil täna siin ei ole, sest Krenna on praegu tuttavate juures hoiul. Muidugi meie ka kaasas, aga lihtsalt Tallinna linna Mustamäe osakonnas. Nii, siis meil on siin Every day is a fashion show and the world is your runway. Elvogue.com. See on siis selline, ma kohe vaatan, mis siin siis on kas mingi tänu äkki, et ma üldse kohale viitsi siin ja suvatse siin tulla. Armas Eesti blogija, elvogue.com ja Kuma Design soovivad siin tõnnitleda eduka blogi aasta puhul. Ja edukasta mul tõesti olnud, vähemalt statistika järgi. Meie suureks südame sooviks on, et sinu elu oleks täidetud ilusate hetkedega. Soovime, et saaksid alati kanda just neid kvaliteetseid disaineresemeid, mis panevad sind eriliselt särama. Kaunis kaart sinu käes ei ole vaid iluasjake. Selle abil saad täita unistus elvo.com ja Kuma Design veebipoes -15% soodsamalt. Ostu sooritamisel märgi ära sooduskood, mida ma tegelikult siin koha peal ei maini, sest muidu kõik, kes teid blogijad ei ole, noh, lihtsalt kasutate seda koodi. Nüüd ma ei saa teil seda teksti ka siit näidata. Unikaalseid ja meel üleandavaid ostuelamusi soovib elvo.com moekas naiskond ja Kuma Design säravad liivlikad. Antud eri pakkumine kehtib 1. augusti, nii sel aastal. Nii, ma võin teksti näidata, aga sel juhul katan selle sooduskoodi kinni. Siin on mingi tüdruk ka meil peal. Näed, mingi tüdruk on meil ka siin peal. Nii, näeb see siis jah meil välja selline. Mm. Nii, väga vahva. Nii, siis meil on siin, oi, nii, meil on siin raamat. Heli Künnapas. Kusjuures Heli Künnapas pani täna just kinni, ma nüüd ei mäleta, ta vist ikkagi võitis raamatu blogi kategooria. Või oli see teine koht? Mis see teine on? Kas esimene teine või kolmas koht ma täpselt ei mäleta, aga ma mäletan, et nimi käis läbi. Ja see on siis Tristan, vist on raamatu nimi. No, see raamatu tutvustus on siin praegu nii pikk, et isegi Savisaare raamat, mille pealkirja oli peaminister, ei ole nii pikk, kui see tutvustus siin raamatu taga, teate. Ja siis on kaasas kupong jällegi. Jällegi ma ei saa seda siia mainida, sellepärast, et siin on vastavad koodid peal. Et see jääb ainult minu ja siis nende blogijate teada. Oskust mõista enne kui hukka mõista. Kusjuures väga hästi on öeldud, sest tavaliselt inimesed mõistavad alati hukka enne kui nad midagi mõtlevad. Kuigi mina olen antunud enne mõtle, siis mõtle veel kord.
ja siis alles ütle, mida vaja või tee, mida sa tea tahad. No siin on Eivani kataloog. Huvita, kas see lõhnab ka, kunagi ta lõhnas, aga ega ma seda siit eriti kraapima ei viitsi. Antud hetkel hakata. Nii, siis meil on siin jaga meiega oma muljeid. Inspireerivilu, hashtagiga inspireerivilu, Eivon Eesti. Facebookis siis tõenäoliselt Eivon. Tõenäoliselt. Nii, siis meil on siin nii, siin on nüüd midagi Rootsi kvaliteeti. Extra effect, antiperspirant, Swedish original. 7 days effect, no perfume, no paraben. See on siis kuradi asi see on. Toot ei ole. Kuradi siin polegi eesti keel. Kus juures ma ei tea, mis asi on, aga ma näitan korra kaameras, et kui te teate, mis asi on, siis kirjutage sinna postituse kommentaariumisse või blogi Facebooki lehele facebook.com mul ei ole blogi, et mis tootega tegu on. Huvitav, mis seal toimub. Ei tea. Nii, siis meil on siin Little Stress Eivonil. Aha, see nüüd on parfüüm, aga kui see on naiste parfüüm, siis ma kus juures ei tea, siis ma annan selle tõenäoliselt sellele, kes hetkel filmib, kes minu jaoks on muideks täiesti võõras. Kein oli. No, jah, lõhnasid tunda ei ole, seda on pakendi sees. Oi, oi, oi. Valge šokolaad. Erinevalt asjadega. Mul on tunne, et see on isegi Kopenhaageni šokolaad, Taani oma. Valge šokolaad lakritsa ja vaarika maitseliste krõbinatega. Päris normaalne. Koostis osadeks siis, jah. Noh, ma ei hakka koostis osi lugema, et näeb siis välja selline kena asjandus. Kena söödav asjandus oleks õige mõelda. Nii, siis on siin mingi kaartist. Ah, ei ole ka, see on jälle see sama asi. Jälle, kui te teate, mis asi see on, siis antke sellest mulle teada. Jällegi, kas blogi kommentaariumis, mis asub postituse all, siin all, või blogi Facebooki lehel. Nii, siin on siis veel see nüüd on kätte kreem. Üsna lõhnatu peaks mainima, aga ega alati ei peagi lõhna olema. Tundub, et puhas loodus keemiat ei tunne kummeli lõhnaga, kusjuures mina seda kummelit siin ei tunnud antud ette. Nii, siis meil on veel mingi asja. Soolasõber soovitab. Mis me siit soolas saame siis? Nii, siin on šokid, millest on väga puudus. Antud ette. Siis on gurmee soolad lõpp magedale elule. Ma ei hakka nii praegu nii täpselt vaatama, mis siin on, aga ja kui neid ma ei tea, aga need on üsna kindlalt ära minemased, kui me nüüd koju lähme siis, või noh, sinna tuttavate juurde, kes meil Mustamäel elavad, siis kindlasti vaatame. Nii, mis siin meil veel on? Siis meil on siin Anna oma sõber üles. Vaat seda ma pean küll võibolla kasutama, Le Profit putse. Kinnisvara koolitusele. Ja kus juures see koolitus on tasuta minule? Koolituse tava ind on 399 eurot pluss käibemaks. Nii et võibolla siis ütleme kuskil, noh, ma arvan, et läheb sinna 500 kanti ära see. Ma pärast uurin seda netist, et kus see Leeprofit asub, võibolla ma teen selle pulli ära ka. Just kui ei tee, kes siis veel pulli teeb, kui mitte mina? Mul ei ole blogi näo. Nii. Palju seda kola siin on. Nii, siis on siin veel siin on nüüd Marimelli, või tähendab marimell.eu, antud hetkel see, kes korralda on Marilen Albers. Tema siin ongi nüüd palve, et äkki ma teeks ka sellest kotist nagu kotisisust, mida ma ju tegelikult ka praegu teen, postituse. Mina otsustasin siis teha videopostituses. Kotisisu on nii suur, et ma ei viitsi seda kõike trükkima hakata.
arvestades, et mul ei ole seda aega ka tegelikult eriti. Siis siin on lagrits, mul on tunne. See on lagritsa kommaga, kui arvas. Ah, siin on see, mis on see uulepulk, vaata, see külma vastane või mis on? Palsam või? Mõde palsam või? Mina ei tea, mis ta on uulepalsam või see, mis külma vastu vaata aitab. Uult ära ei värvi, lihtsalt kaitseb nii külma vastu või midagi. Siis siin on jah, Möllersi poolt asju. Annab mulle igapäev kalamaks oli, et oleksin terve, tugev ja tark. Kes ei ole tark, see ei ole tegelikult ka loll. Sest ega me kõik ei saagi olla targad. Aga me ei ole seest ka loll. Nii, ja selline ongi meie pakki sisu. Meie nüüd sõidame sellega minema. Lähme ära koju. Krenna ootab meid juba. Kaska. Ja blogipostitus, ka see video, mida siin praegu filmitakse, jõuab siis blogipostitusena. Ilmub nähtavale tõenäoliselt kolmapäeval, selleks on siis, mis see siis on, täna on 11, 12, on siis, vist peaks olema 16. juuni kolmapäev, sest täna on 11. Kas 15 või 16 midagi sinna kantid on. Aga ei ole midagi, tänaseks kena õhtut ja siit viimasest Tallinnast. Olge mõnusad!